Mselxir fell-awen ay imuḍan, ad awen-d-yefk Ṛebbi lehna. Acḥal medden ttqelliben lehna deg wulawen-nsen, lameɛna ur t-ttafen ara, dɣa helken. Awfan izmer bunadem ad iruḥ ɣer ṭṭbib, ad isuter kra tiɛeqqayin yesɛan deg-sent lehna, ad tent-isebleɛ, dɣa ad ithenni, ad iḥlu. Lameɛna ɣer tura, ṭṭubat ur ufin ara ddwa am tagi. Ṭṭubat ɛeqlen belli aṭas n lehlak i yehlek bunadem yettaf ssebba-s di lxuf, di ṭṭemɛa, di lɣucc. Win yettaggaden, win ijemɛen ṭṭemɛa, tismin d lɣucc deg wul-is, ḥerqen-t deg-s armi ssem, armi yehlek. D acu d lehlak ara yehlek? Wa ad s-d-yuɣal lehlak n lemɛida, wayeḍ lehlak n wul. Yiwet ad tesɛa tuɣbelt, tayeḍ naqsa neɣ cqiqa. Ila diɣen aṭas n lehlak nniḍen yettafen ssebba-s deg uɣbel, deg uɣilif, alaxaṭer bab-nsen ur yesɛa wara lehna deg wul-is. Ussan-agi zdat-neɣ, bɣiɣ ad ken-ɣreɣ ayen i yekteb yiwen n ṭṭbib yeẓran aṭas n leɛtab ɣer wid i d-yusan ɣur-s ad dawin. Wid yettqelliben sɣur-s ddwa ara ten-yesseḥlun seg lehlak-nsen. Acḥal d abrid ṭṭbib-nni ur yezmir ara ad sen-d-yefk taɛeqqayt neɣ ad sen-d-yewwet tisegnit ara ten-yekksen lehlak. Alaxaṭer aṭṭan-nsen ikka-d seg wul ur nethenna wara. Argaz-nni yufan iman-is mebla iṣurdiyen, alaxaṭer ur yesɛi wara lxedma. Tameṭṭut ibran, iǧǧan arraw-is. Asekran ur nezmir ara ad yeǧǧ tissit imi yettaf deg-s ṣṣber i as-ikksen axemmem ɣef lehmum-is. Neɣ tislit yesɛan tamɣart yettasmen fell-as, i asen-igren iḥeckulen. Takna yettuɣalen am lmeyyet s tismin iḥerqen deg wul-is. Neɣ amecṭuḥ ihelken imi yemma-s tuɣal terfed s tadist. Ɛni ur tessinem ara medden gar lǧiran-nwen ihelken akkagni, imi ulawen-nsen ur thennan ara? Neɣ imken ila win iḥessisen iḍ-agi ihelken kra lehlak am agi, ittafen ssebba-s deg wul ur nethenna wara. Acu ara yesseḥlun imdanen-agi msakit? Alaxaṭer d tidet, ɛetben s leɛtab ameqqran. Wid iɣran ufan tektabin imeṣriyen n zik i ddren lweqt n Sidna Musa. Gar-asen ufan tektabin n ddwa. Ataya wayen ixedmen lweqt-nni i win yettweqqsen s wuzrem. Ad s-fken ad isew aman yis isarden irebbiten-nni iɛebden lweqt-nni. I win yesɛan deg uḍad-is kra usnan i as-yentan, ad s-uqmen idammen ujermid ixelḍen s leɛfana n uɣyul. Llan diɣen aṭas n ddwawi nniḍen. Akken i d-nniɣ, lweqt mi ttwaketben tektabin-nni, ilul-d Sidna Musa di tmurt n Maṣer. Ulama imawlan-is llan n Bani Isṛayil, ilan d aklan di tmurt-nni, netta itturebba deg lburǧ n yelli-s n ugellid Imaṣriyen. Iɣra ɣur-sen, yuɣal d amusnawi di leɛwayed-nsen. Mebla ccek, issen ula d netta ddwawi-agi merra. Ṛebbi irra Sidna Musa d aqerruy n lǧens-is, win iḥekmen fell-asen, win iddan zdat-sen imi ffɣen d iḥerriyen seg tmurt n Maṣer. Akken Ṛebbi ixtar Musa ad yeddu zdat lǧens-is, ifka-yas lweɛd, yenna-yas: "Ma teḥsiseḍ i ṣṣut n Sidi Ṛebbi-inek, ma txedmeḍ ayen i as-iɛejben, yeɛni tetbeɛeḍ lumuṛ-is merra, ur thelkeḍ ara lehlak ay helken wid inufqen fell-as. Alaxaṭer nekk lliɣ d Sidi Ṛebbi ara k-ismenɛen, ara k-isseḥlun." Si zik Bani Isṛayil akked Imaṣriyen leḥqen lehlak imi tebɛen yir ubrid, xalfen lqanun n Ṛebbi. Acḥal d abrid ur ufin ara ɣef ddwawi-nsen, imiren Ṛebbi ifka-yasen lweɛd-agi: "Wid merra ittaɣen awal-iw, wid itebɛen lumuṛ-iw s lekmal, ur nṭeḍen ara lehlak-agi ay helken ɣer tura." Lweɛd-agi ila fell-aɣ ass-agi, a leḥbab. Acḥal d abrid, leɛtab d lehlak ittwafen gar leǧnas n ddunit ikka-d seg ddnub. Win ixalfen lqanun n Ṛebbi, ittwaɛaqeb s lehlak. Win ur netteddu ara d lemɛacra s Ṛebbi, ur yesɛi ara lehna deg wul-is. Win itebɛen ṛṛay-is, acḥal d abrid ittaf iman-is di lmizarya, s uɣbel, s uɣilif i yesɛa deg wul-is, ad yuɣal ad ihellek, ad yini: "Iǧǧa-yi Ṛebbi." Ḥebbiret ɣef ddeɛwa-agi, tameddit-agi. Ṛebbi iqqar-awen: "Ma tḥessisem i ṣṣut Ṛebbi-nwen, ma txedmem ayen i s-iɛejben, tetbeɛem lumuṛ-is merra, ur thellkem ara." Imken ur tuminem ara ddeɛwa-agi. Ḥessiset kul ddurt, dɣa ad tuɣalem ad tfehmem amek imeslayen-agi d tidet. Lukan Sidna Adem ur ixalef ara lqanun n Ṛebbi, ur ittili wara lehlak d leɛtab deg ddunit. Imi nella akked arraw-is ixalfen lqanun n Ṛebbi, ulac win ur nqebbel ara leɛquba lehlak. Lameɛna i win ifehmen abrid n Ṛebbi, ila lḥallu. Ayen i yewɛed Ṛebbi i Sidna Musa, ittili fell-aɣ ula d ass-agi. Lumuṛ i s-ifka Ṛebbi i Sidna Musa xelfen aṭas wayen i yeḥfeḍ deg timɛemrin n Maṣer. Imi yesɛa laman ameqqran, ur ixelleḍ ara kra tmusni yeḥfeḍ s wayen i as-yenna Ṛebbi. Itbeɛ lumuṛ n Ṛebbi s lekmal, dɣa yufa lbaraka. Ata wayen yumer Ṛebbi i wid ihelken lehlak yenṭḍen, ɛla ttemtin lberṣ, neɣ yir lehlak yenṭḍen arraw leḥram. Yettwakteb: "Wussan merra ara yesɛu lejraḥ, ur iṣfa ara bunadem-nni, ad izdeɣ weḥd-s, ur ittɣim ara di tmezduɣt s wat uxxam-is." Ɛni mačči akkagni i xedmen ṭṭubat tura deg ttbiṭarat n ddunit? Win yesɛan lehlak ineṭḍen, ad s-fken taxxamt weḥd-s, iwakken ur neṭṭḍen ara wiyaḍ lehlak-nni. Lamer-agi ilan ɣer tura d lamer i d-ifka Ṛebbi i Sidna Musa zik. Wid i t-yuɣen s lefhama ur neṭṭḍen ara lehlak, akken i d-iwɛed Ṛebbi zik. Ddnub ila am lberṣ, am yir lehlak deg wul n bunadem. Ddnub d lehlak ineṭḍen. Ttwakteb deg wawal Ṛebbi: "A mmi, ma bɣan imednuben ad k-awin ubrid-nsen, ur qebbel ara." Zik ittwakteb ur tzennuḍ ara, lameɛna win ayen ixezzren tameṭṭut s ṭṭmeɛ, izna ayagi deg wul-is. Daymi ihi, ma tiṭ-ik tella d ssebba deg uɣluy, qleɛ-itt, ulamma d tiṭ lɛali, ḍegger-itt mebɛid fell-ak. Axir ad k-iruḥ yiwen lejruḥ-ik, wala ad tettuḍeggreḍ kečč ɣer lǧehnama. Acḥal d abrid ilemẓi-nni ittwajebden ɣer lefsad d zzna, ad yuɣal ad yendem mi ara s-yenṭeḍ yir lehlak. Mačči kan ad helken leɛḍam-is, lameɛna ul-is diɣen ur ithenna wara. Leɛtab-agi yeɣli fell-as imi yugi ad yaɣ lamer Ṛebbi i d-yennan: "Rwel ɣef lefsad, ffeɣ si gar-asen, ur ttnal ara ayen yumsen, dɣa qebleɣ." S wayen i teslam tameddit-agi, neḥfeḍ belli Ṛebbi yumer-as i bunadem ad ibeɛɛed iman-is ɣef wayen yumsen, ama d lehlak, ama d ddnub, ma yebɣa lbaraka d ṣṣeḥḥa. Akken i d-yumer i Sidna Musa, mi s-yenna: "Ḥessiset i ṣṣut-iw, xedmet ayen i yi-ɛejben, tebɛet lumuṛ-iw, dɣa ur thelkeḍ ara lehlak ay ineṭḍen wid inufqen fell-i." Nesla diɣen yiwen seg lumuṛ-agi Ṛebbi, yeɛni ur tzennuḍ ara. Beɛɛed iman-ik ɣef wid itebɛen abrid-agi. I tura, amek ara yili lḥal i wid ixalfen ayagi, lameṛ-agi? Bunadem-nni ittwajebden ɣer ubrid leḥram, ittaf iman-is weḥd-s. Acḥal d abrid ur yesɛi ara leḥbab, imi ḥeqren-t medden. Ur yesɛi ara diɣen lehna deg wul-is, imi yessen ddnub-nni i yedneb, ifreq-it ɣef Ṛebbi, armi ur inǧim ara ad iqerreb ɣur-s. Ma llan wid iḥessisen iḍ-agi yufan iman-nsen di lḥal-agi, qqareɣ-awen, ẓewret, tella timerjiwt fell-awen. Qerbet ɣer Sidi Ṛebbi skud yujed, najit ɣur-s skud iqreb. Ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz lbaṭel ad yeǧǧ axemmem-is, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad iɛfu. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Yenna-d Sidna Ɛisa: "Aset-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, iɛebban, ad awen-ttserriḥeɣ. Ad ken-ɣreɣ seg Inǧil ayen yeḍran i yiwet tamednubt yufan iman-is weḥd-s imi tella d yelli-s n leḥram. D Sidna Ɛisa ibeddlen tikli-ines, akken yezmer ad ibeddel tikli-nwen ma tellam di lḥal-agi. Yiwen wass, Ɛisa, mi yeɛya deg tikli n yiṭij yeqwan, yeqqim zdat lbir ad yesteɛfu. Ṭṭulba-s ruḥen ɣer temdint ad d-aɣen aɛwin. Akken yeqqim dinna, tqerreb-d yiwet tmeṭṭut ad d-tagem. Dɣa yessuter-as aman ad isew. Ɛisa, imi yeẓra lewhama-ines, yenna-yas: "Lukan tessneḍ ayen yettak Ṛebbi, yerna lukan tessneḍ wi kem-yessutren lemzeyya-agi, tili d kemmini i yessutren ad kem-fkeɣ aman iddren." "A Sidi, ur tesɛiḍ ara la amrar, la lḥila i yes ara tagmeḍ," i s-tenna. "Lbir-agi ɛelqayet nezzeh. Ansi ara d-yekk ihi aman-agi iddren ɣef thedreḍ?" Ɛisa yessefhem-as belli win ara yeswen aman n lbir-agi, ad s-d-yuɣal fad. Lameɛna yerna, aman ara s-fkeɣ nekkini, ad uɣalen deg-s d lɛinṣer n waman yettgeggigen, i as-yettaken tudert n dayem. "Ttxil-k, a Sidi, efk-iyi-d waman-agi," i s-tenna tmeṭṭut. "Akkagni ur yi-ttuɣal ara fad i yelzmen ad d-aseɣ kul ass ɣer lbir-agi ad d-agmeɣ." Ɛisa yenna-yas: "Ruḥ, siwel-as i urgaz-im ad d-yas ɣur-i." "Ur sɛiɣ ara argaz," i s-tǧaweb tmeṭṭut. "Ayen teqqareḍ d ṣṣeḥ," i s-yenna Ɛisa, "imi tzedɣeḍ ayagi ɣer xemsa yergazen, yerna win ɣur telliḍ mačči d argaz-im." Dɣa teǧǧa tabuqalt-is d tama lbir, truḥ ɣer taddart-is, tenna-yasen i medden: "Iyyaw ad teẓrem yiwen urgaz i yi-d-iḥkan ayen irkul xedmeɣ, waqila d Lmasiḥ i yella." Imaṣriyen n zik ḥesben tella lbaraka deg waman i s-issarden irebbiten-nsen. Umnen d aman-nni ara yesseḥlun win yettwaqqsen seg uzrem. Tisiqqest n ddnub tewɛer akteṛ tin n uzrem. D idammen n Sidna Ɛisa yettṣeffin seg ddnub akk. Ɛni teḥwaǧem ṣṣfa wass-agi, a leḥbab? D acu d fad yellan deg wulawen-nwen? Yenna-d Sidna Ɛisa: "Win ara d-yasen ɣur-i, ur ittlaẓ ara maḍi. Win ittamnen yis-i, ur ittfad ara maḍi. Aset-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, iɛebban, ad awen-ttserriḥeɣ." S tidet, d lehlak-nneɣ i yewwi Sidna Ɛisa imi yemmut ɣef ddnub-nneɣ, d leɛtab-nneɣ i iɛebba i wakken ad nettuserreḥ. D netta kan izemren ad aɣ-yesseḥlu ma neqbel-it deg wulawen-nneɣ.